Hello mienh muoz, ih hnoi naaiv longc hnyouv camv, a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Yiem naaiv bung daaih oc, yie biauv yiem naaiv bung naaiv. Go nyei oc, mv bung daaih ndiangx naaiv wuov ndau maaih 40 norm domh wuov lorqc, mv bei. Mv bung naaiv, yiem naaiv dorngx naaiv yie buatc nzueic gorx aqv. Yie mingh ndiev se ndiev Lào Cai saengv mv bung oc. Yie biauv mingh ndiev Lào Cai saengv mv bung, cuotv mv bung naaiv taux wuov Lào Cai saengv, cuotv ndiev Lào Cai saengv. Naaiv dorngx naaiv buatc ninh mbuo janx gomv liuh daaih ni, mienh muoz. Gomv liuh daaih yiem naaiv dorngx hlang dorngx laangh nyei. Liuz ziux wuov dien nyei nziaauc hnangv lorqc. Lauh deix mv buatc mbuo muoz-doic camv aqv, ziux wuov dien nyei nziaauc. Daaih yie guinh cuotv wuov bung daaih mienh muoz duqv buatc lorqc. Naaiv ninh mbuo gorngv heuc Daux Tang, Daux Tang Siec nor wuov. Jauv se yiem mv bung mingh oc mienh muoz. Naaiv yiem mv bung daaih cuotv ndiev naaiv. Janx gomv liuh naaiv ninh mbuo hopv wuom dorngc oc. Ih hnoi naaiv mv buatc janx daaih ni. Hopv wuom nyatc ga'jiex deix wuov, ga'jiex wuom oc, zaqv ga'jiex wuom wuov. Mienh muoz mangc gaax, jauv ngau tong huaav ndongc haaix go ndongc haaix jangv oc. Jauv cuotv ndiev naaiv se taux wuov Lào Cai saengv liuz cuotv ndiev Hà Nội bung oc. Naaiv yiem ndau naaiv mingh oc. Huingx huingx jienv daaih. Daaih taux ndau wuov, ndau wuov. Naaiv maaih se maaih diuh wuov suang oc. Naaiv yie mbuo gorngv heuc suang, baeqc guoqv mienh gorngv huaav Meiv Guoqv gorngv heuc ndoqv nor mv bei. Naaiv se suang naaiv. Aengx ngau joux huaav joux huaav go go nor oc, mangc naaiv buatc naaiv se taux wuov Lào Cai saengv. Mv baac deix ndau dorngx naaiv ninh maaih wuov Lào Janx-Ba'ei juqc ndau Janx-Zei yiem. Mienh ninh zungv maaih, mbaeqc maaih yiem huaav maengc ga'ndo dien, yiem huaav maengc da'lorqc naaic buoqv deix dorngx, sou nzau naaic buoqv deix dorngx. Faaux bung naaiv, cuotv bung ndiev ndiev taux Lào Cai. Faaux jiex bung, jiex naaiv taux wuov Sapa Guoqv oc. Muoz gaax, yiem naaiv dorngx hlang mangc njiec naaiv. Oc naaiv mienh yiem naaiv ga'ndiev oc mienh muoz. Mv baac deix dorngx naaiv baav lienh ndau wuov Sapa mienh. Sapa mienh ndau wuov ninh puix jienv maeqc yangv ga'ndiev wuov naaiv deix dorngx naaiv se mienh nyei laangz oc. Mienh nyei biauv naaiv ninh mbuo yiem wuov jiex zorng wuov ninh suiv njiec ndiev daaih. Maaih lingh maaih dorngx suiv. Ndau maaih i ziouv mienh. I ziouv mienh. Mienh naaiv oc, ninh mbuo Iu-Mienh yiem deix naaiv deix dorngx naaiv. Yiem wuov jiex nyei hlang nyei njiec wuov ninh mbuo mbiaauc naaiv ndiev naaiv ninh ga'jorm ga'yuoqv deix naaiv ninh mbuo zuangx i cun mbiauh. Daauh cun wuov zuqc siou nzengc aqv, da'nyeic cun wuov. Nor ndiev maengc haaix jienv yaang, se dorn ndiev ndiev maeng haaix jienv yaang, maaih deix lingh lo yaac laih aqv. Maaih deix naaiv ninh laih. Mienh muoz buatc naaiv deix naaiv ninh laih ni. Mv bung deix naaiv maeng maeng naaiv, naaiv wuov yaang. Ni naaic se ninh mbuo Daux Tang Siec, Daux Tang Siec naaiv oc. Mbuo laaiv haic naaiv gorngv tong taux Daux Tang. Deix ndau lorqc. Mv bung naaiv maaih caaix jauv oc. Maaih caaix jauv naaiv mingh wuov laangz zungv maaih mienh yiem nyei. Ndau ngau ngau cuotv naaiv huaav, cuotv naaiv huaav maaih mienh yiem. Caaix jauv maaih mienh yiem. Caaix jauv se mingh mienh nyei laangz, maaih mienh yiem. Wuov da'yie ngau jienv naaiv cuotv ndiev cuotv ndiev oc mienh muoz, ngau taux huaav taux huaav mingh. Taux ndau wuov ninh mbuo gorngv Tangv Mbaangx naaiv, Mbaengx-Baeqc naaiv, yiem jiex Sapa naaiv oc, naaiv bung jauv naaiv. Ndau wuov cuotv huaav cuotv huaav naaiv se taux wuov Lai Châu saengv oc, jiex bung naaiv, jiex bung naaiv taux wuov Sapa, Sapa Guoqv aqv. Ih hnoi naaiv mingh maaih deix gong naaiv yie taux mv deix ndau jauv naaiv. Yie ziux mv dien bun muoz-doic mangc gaax naaiv se aengx fangv fih ndaangc hingv wuov maaih kaeqv daaih camv oc, maaih janx camv fai mv maaih. Naaiv oc, taux naaiv jiex Tangv Mbaangx nyei dorngx deic naaiv. Jiuv jiex. Ndau maaih janx maaih deix camv daic wuov. Fai yaac zungv maaih mienh. Jiex maengc maaih gaax maaih mienh fai? Ga'naaiv nzuqc oc. Jaa-bung miuc maaih nzuqc camv gorx loh, mienh muoz. Deix ndau naaiv wuov, daaih liuz duqv ndau wuov 10 hnyangx, 10 lengh hnyangx aqv daaih. Nzuqc camv nzueic gorx loh. Janx ndau mborqv, janx ndau mborqv mbaih. Nzuqc mbaih mbaih camv gorx loh. Maaih huoc camv gorx oc. Mienh. Deix janx loh. Guaa nzueic oc. Guaa biauv yaac maaih nyei, yaac jiex, mv gaengh buatc jiex mienh camv la'haaix deix hnangv. Gaax mbuo haaix dauh nyanc guaa daaih naaiv nyanc oc. Jienv la'haux aqv. Naaiv hiuv duqv jiex nyei guaa se ninh haaix nyungc mueic hnangv oc. Nziex ga'hlen nyei guaa, nziex gauh kuv biauv nyei guaa nyei. Jauv hlen nyei mv dongz mbuo. Naaiv yietc hnoi yie naaiv maaih duqv huoc heh laaix. Hnangv nor, hnangv nor ga'sie yaac lorqc. Mienh muoz camv gorx aqv. Mv maaih nyaanh hnangv nor. Maaih jienv dungz nyaah oc. Naaiv zien nyaanh fai mv zien? Naaiv mbuo nyei fai mv zeiz? Mbuo mienh nyei fai janx nyei? Kilo nyaanh camv gorx. Mienh zoux cuotv, mienh maaih fai nyaah. Zaqc ga'nyiec maaiz ninh ga'naaiv oc. Jutv jutv naaiv. La'maaiz duqv haaix nyungc nyaah naaiv? Mv diuh naaiv dongh wuov diuh nyei. Hnangv naaiv oc nyei. Hieh la'jienh nor oc. Mv zeiz aqv. Haaix nyungc oc maaiz yaac buatc, yie biauv nyei nyanc jiex. Naaiv ga'naaiv nzueic haic aqv. Maaih jaax hepv oc naaiv. Naaiv la'bieiv ziqc oc. Naaiv hnangv gorx. Yie kaeqv gorngv waac hnangv mbuo fai hnangv. Yie ndiev wuov ndiev da'lorngc bungx naaic daaih nziaauc hnangv. Ndiev naaiv maaih baav oc. Janx maaih saau. Mv dauh yaac, dauh yaac lunx nyei oc. Maaih haaix nyungc huoc dauh aac, muoz aac? Guai sem div, nzaaux dorh guaiv nyei, domh nzuqc gox naaic. Laengz zingh oc mienh muoz, yiem naaiv Nyiex Guoqv fai Meiv Guoqv deic-bung fai yiem naaiv Việt Nam Guoqv oc, meih mbuo daaih naaiv jiex nziaauc deix maah. Mv jiex camv naaiv, jangx ninh yaac koi gaengh daaih bun mbuo yaac mingh daaih haaix dauh yaac duqv nyei.